Kamsia, kamsia. Kalau yang orang Cina lah. Kok muka kamu masih mending daripada muka aku? Matanya kemana baik? Nih, ayo, mata kamu nggak di... Mata kamu kan diem-diem baik, mata aku kemana? Ini orang istri oil lah. Oh, Emang filternya doang ini yang tampangnya jadi laki-laki lah. Macam mana ini istri oe? Rambutnya kayak, udah kayak zombie. Ya, ayang, ayang, ayang. Ya ganti apa filter ya, mata gerak-gerak baik. Itu mata kenapa? Lirik sana lirik sini, lirik sana lirik sini. Oe jadi takut. Kamu Udahlah. Udahlah. Udah. Lo mana kagak ikhlas banget bininya jadi jelek begini. Oh enggak ikhlas lah. Istri oh cantik. Bidadari pun kalah sama istri oe. Mulut bukan di sini, mulut oe di sini. Lah begini. Ah. Ini mata kakak bisa berhenti apa ya? Oe jadi pusing lihat kanan kiri, kagak ada yang bisa dilihat lah. Oe pusing ini. Hidung kita sama. Hidung cutbray. Udah sakit perut gue deh. Ampun. Sakit. Ngapain? Udah, oe pusing ini. Ah, tengok kanan kiri, kanan kiri. Lihat mata Oe juga. Lihat giginya Oe. Itu ngapa matanya kekempit? Lu orang kayak monyet. Dua anak orang. Hah? Wah. Kata gue biar matanya diem aja. Kali pusing aja. Tidak, tidak ada.